Azul fell-awen, azul fell-akent, aytmaten, a tiyessetmatin. Salam ɛlikum u salam ɛlikum. Bonjour tout le monde. Atan yebda ixetti iḥenkiw. Mmektaɣ-d yiwet n anecdote teḍra-yi, yeɛni n ṣṣeḥ, histoire vraie, yuma n iɛeddan di Lpari, ad ttaḍsaɣ weḥd-i. Nniɣ-as wellah ara ma ḥkiɣ-awen-tt-id. Qqimeɣ dinna di yiwet la terrasse akkenni, ad tesseɣ lqahwa, ata iɛedda-d yiwen iḥbes-d, yeɛqel-iyi-d xeddmeɣ tividyutin, awi-tt-id axettin, awi-tt-id axettin, à un moment donné, yenna-k amek ihi tura keččini, le jugement-inek anda yewweḍ? Nniɣ-as a mmi-s n tmurt, le procureur à l'époque-nni, il a requis 6 mois de prison ferme akked 50 imelyunen l'amende, centimes, c'est-à-dire 50 imelyunen. Nniɣ-as mbeɛd ça a été reporté trois fois, neɣ ma quatre fois, neɣ amek akkenni, mbeɛd ils m'ont jugé en mon absence, par contumace, à payer une amende de 20 millions centimes. Ma d lḥebs-nni kksen-t. Nekk, oh, wac yeḥbes? Nniɣ-as, wac, nekk amek akka, yeɛni, llan kra n lɛibad xedmen statut n Facebook kan. Ruḥen s 20 n sna, keččini akk ad txeddmeḍ akk annect-nni, Lmaɣribiya, YouTube, Solidarité, akk d ayen. Nekk, wac yeḥbes? Nniɣ-as a mmi-s n tmurt tura. Ɣer imeḥbas i d ak-d-nniɣ. Il a requis 6 mois de prison ferme, akked 50 imelyunen d'amende. Le juge, iwala belli bezzaf fell-i. Yeḥkem-iyi kan 20 imelyunen. Déjà, c'est déjà beaucoup, nniɣ-d kan 20 imelyunen l'amende, ikkes yeḥbes-nni. Ma d keččini a mmi-s n tmurt, ur k-yeɛǧib ara le jugement-agi, tzemreḍ ad terẓeḍ ccṛeɛ. Ixdem l'appel a mmi-s n tmurt, ad thenniḍ, ad tertiḥeḍ, ma d anect-agi i k-ixuṣṣen. Tu fais appel. Même ɣer imeḥbas ḥnin kter-ik. Il m'a cité un exemple, même arrac n taddart-iw. Zwareḍ keččini Ḥsen Grayci. Ḥsen Grayci akken i d-nekker, ami d'enfance, le mouvement associatif, ad d-ldiɣ ṭṭaq seg uxxam-nneɣ, ad t-waliɣ izgaren-is. D ccix n tmaziɣt, neɣ ad yettnetwayi tudrin. Hadda neɣ winat ad d-naweḍ ɣur-s, neɣ ad d-nernu, isem-is, Viad Amar Xuǧa, le mouvement associatif. Il n'a jamais été, isem-is, terroriste di ḥayat-is. D aḥbib aussi. Ihaddi Ṭaleb. Bon, tessineɣ ara ǧǧiɣ-t meẓẓi. Mais d mmi-s n tfamilt. Rien à dire la famille-ines. Neɣ Ɛmar Zebbar. D cousin. Tezwareḍ-iyi ɣur-s, ur tezwareḍ ara. J'ai été solidaire avec eux et je suis solidaire tura et je serai solidaire avec eux éternellement. D'ailleurs, Ḥsen Grayci, ils l'ont libéré, une liberté conditionnelle. Ad iɛeddi di ccṛeɛ yumayen, acḥal ḥekmen, c'est des peines imaginaires, elles n'ont aucun sens. Tamam. Ma d Viad mazal di lḥebs, Ihaddi mazal di lḥebs, Ɛmar mazal di lḥebs. Donc, liberté à tous les détenus d'opinion. Wagi d arrac n taddart-iw, ad awen-d-iniɣ ssneɣ-ten. Mačči kan akk arrac n taddart-iw, je suis solidaire, mais avec tous les détenus d'opinion à l'échelle nationale, di rebɛa tɣemmar n Lezzayer, u di rebɛa tɣemmar n ddunit, à l'échelle internationale. Voilà. A mmi-s n tmurt. Ur k-yeɛǧib ara, ruḥ ad terẓeḍ ccṛeɛ, ad ak-d-iniɣ. Aya, bonne journée, tanemmirt-nwen. Liberté à tous les détenus d'opinion. Ḥsen Grayci, Viad Amar Xuǧa, Ihaddi Ṭaleb, Amar Zebbar et tous les détenus d'opinion. Merzuq Twati, mmektaɣ-t-id tura. Ṣaḥitu. Zahir Mulawi, ad ɣ-semḥen widak i nettu, aql-aɣ yid-wen, ṣaḥitu.